IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Nabulabog di Presidente iti Metro La Paz iti laing rabi aga po iti napasama grass fire iti mismo kalidaan nga sireg iti Peaceport. Imuna nga da iti grass fire iti sireg iti dike nga adda sireg pa iti balbalay ngem sigsigod matlaing nga nasibsed babaen ti tulong dagiti residente ngem kalpasan ti parasibsed datoy grass fire nga sireg iti pagtingan damanan ti grass fire nga nagkilayab iti mismo nga batog iti Peaceport iti Panak Island na isla na Idol Bernard. Iti nagbetan ti barangay Gabok di barangay La Paz nga makita iti kinaranyag iti tangatang gapo iti nakadakdakkel nga po kas magita iti video. Normal iti panagayayam dito bing iti Peaceport gapo ta isla dati mo uram nga kapigsaan na Idol Bernard di kat safe kaniti pagtingan iti Metro La Paz. Sigon ti BP idi makadanon dangket tan 7 nati apoy iti asirig iti pagtingan ngem awan iti naperjan iti gamgamit wenno sansanikwa iti mismo nga kadakalan ti oram datoy kalidaan madatoy awagan da iti Mindoro jak Mario Idol Bernard iti Metro La Paz kas magiti video nakadakdakkel datoy apoy tanaangin iti laing rabi awan panagdanag dagiti residente gaputa danom aksumbang na danom iti nakapalawlaw datoy mini island ngayan ti grass fire iti laing rabi sigon kanito bing nagaayam basit kano pa lang iti apoy iti banda na iti daya ng bidikuang ket nagkayamkam nga nagpapalawd iti kadakkelan ti apoy nga batugen kanito paggayaman da nga Peaceport iti Metro La Paz. Idol Dens, baka adamot agal alaga ngamin kadeta na dakamat nga islet iti Metro La Paz. Awan? Baka adamot agwarwar ti oo. When adrede mapan ni Idol Bernard gem sanda pa masigurado no adda nagbuor kadeta nga lugar nga rason iti grass fire Idol Bernard. So nga iti agdama ako na ti BP sanda pa nga naamuan no anak ko sa fire kadetoy napasamang igrabe iti Metro La Paz nga dakkel iti apoy na ang ko na kon safe iti balbalay gabot danom iti nakapalawlaw dati mo oram nga panakamini island iti Metro La Paz in between La Paz and Barangay Gabo iti siyudad iti Lawag. Nagpaligid manenti BP kadagiti residente nakligin tagpor gaputan nalamis ken na angin ti aglawlaw ngalisokem kam nang runa no nagkango dagiti kay kayo kadarorot nga mauram Idol Bernard. Dawag pelang manipod ti Metro La Paz Idol Dennis Gabriel Alipio tatak RMN.